fora i secondi, è la prima ripresa. Seconda ripresa. È la terza ripresa.